المؤمن اللي يفوق يشفع له في البلوى. Al-Ustaz Abdal S.Pd., Al-Ustaz Abdal S.Pd. Dengan ini beliau kami persilakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Salawatan wa salaman ala nabiyyina wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadirin wal hadirat, tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, mamuare pada engkaki namasei Puang Allahu Ta'ala. Allahumma amin. Ri lalenna iye wettue engkaki papole salah seddi sunnah yang sangat agung, seddi pakkasiwiang maladde napakkalebbi Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu sumpajang subuh dua rakaat. Bahkan dua rakaat sebelum subuh narampe Nabitta di dalam hadis Muslim. Makkeda Nabitta, Pak, Bu, rak'ataini, dua rakaat, qoblal fajr, sebelum sumpajang subuh, munrinna sumpajang subuh, khairum minad dunya wa ma fiha, masero malebbi i nai lino lolo lise. Nappi iyaro sumpajang dua rakaat sebelumna subuh, lebbipi sumpajang subuhna. Jadi to sukkuru maraja, Pak, Bu, nasaba iya wettue kita melaksanakan salah satu ibadah yang sangat besar, yaitu sholat subuh. Ya, iya sumpajang subuh, Pak, Bu, tennia bawang idi masussa jamai, namo ustaz e masussa to. Pak, engka matu ustaz massebbo, engka lalo appajangeng. Tapi tennia ustaz na Sidrap, ustaz na mi Hongkong. De to wakkeda, Pak, Bu, sappa-sappa iyaro mabbali bola ustaz, engka mui ko mabbere jama. Apalagi yakko mega, Pak, Bu, job dakwah. Biasa tagamenni mi to lesu. Ya, biasa ki sibuk murusui keummatangnge, idi yallupai to sumpajang subuh. Apa jangekki. Ko tabbekka siseng mi detto namagaga, iyami yakko subuh-subuh. Parelluni kapang amo ustaz sidakwah itu. Umma selleng engke hadere. Iya makkokkoe umma selleng engke hadere, uleng Rabiul Awal. Ya. Engka seddi syiar Islam, maladde napakaraja iyaro idi umma selleng, yasengnge peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu dalam rangka untuk mengenang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulid Rasul. Ya. Lain itu bettuanna maulidi dengan mauludu. Ya, de' napada. Ko maulid, kelahiran Nabi. Ko maulud, lahirnya Nabi. Ya. Magero masalahnya ke hadere, na iyaro panritata sebagian berijtihad. Salah seddi akkattana iyanaritu mancaji lalengngi, assabarengngi, na engkaki pede maladde mappoji ko Nabitta. Iyamitu salah seddi assabarenna. Ya, nasaba iye perkara sarana atau wasilah min wasail dakwah. Sarana dakwah. Terlepas dari perbedaan pendapat, ya, ikhtilaful ulama dari sudut pandang yang berbeda, versi yang banyak, maka kita ambil jalan tengahnya supaya to messu pole assisalangengnge, ya, khuruj, to messu pole assisalangengnge, maka kita jadikan itu sebagai sarana atau wasilah dakwah. Ya. Nasaba magi masalaheng ke hadere, sininna iyaro masalengnge maladde napoji Nabitta. Magi nato massumpajang subuh nasaba ipoji Nabitta. Nasaba sunnana Nabitta. Salah seddi pabbettuangenna riasengnge as-sunnah, iyanaritu as-sirah. Ini bisa kita buka dalam kitab Mu'jam. Ya. Kitab-kitab bahasa Arab. As-sirah, perjalanan Nabi. Purai nola Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga yang menerjemahkan as-sunnah bimakna at-tariqah. Jalannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iye, lalenna Nabitta. Loi massumpajang subuh ko masigi. Alhamdulillah, nasaba maladde ipoji Nabitta, maka kita membuktikan, mengimplementasikan daripada rasa cinta kita kepada Nabi melalui dengan sholat subuh berjamaah. Alhamdulillah, tamani wawanna tau maladde mappoji ko Nabitta, nasaba engkaki pole mabbere jama subuh ko masigi. Alhamdulillah. Umma selleng engke hadere. Iyaro riasengnge sunnah mega pembagianna. Ya, ada namanya sunnah muakkadah. Ya, ada namanya sunnah wajib. Ya, ada sunnah menurut ilmu fikih, ada sunnah menurut ilmu usulul hadis, ada sunnah menurut ilmu usulul fiqh. Ya. Iyaro kapang idi masahoro ipahang iyasengnge sunnah, ijamai makkiappalakki, isalai de to madosa. Tapi ro riasengngi sunnah, umma selleng engke hadir, di antara maknanya adalah pertama, ya, min fi'li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga najama Nabitta. Min qaulin, aga napau Nabitta. Min takrir, dan takrir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah seddi pau-pau makanja'na Nabitta. Salah seddi sunnah kaulna Nabitta. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Tabassamuka fi wajhi akhika sadaqah. Ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulle ro kapang yakko ipikkiriki. Malomo moro pale. Cawa cabberu'mu riolona selessuremmu sidekka. Ini kaul. Narampe Nabitta. Ya, insya Allah, sininna iyatu narampe Nabitta, musti najama yolo Nabitta. De na mungkin makkeda Nabitta, "Yakko siruntukko silessureng sellemmu, acawa-cawa cabberukko." Nappa alena siruntu sahabat de na macawa. Dan ini telah dibuktikan salah seorang sahabat, makkeda iye sahabat e, ya. "Ma ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam munzu aslamtu." De nengka wita ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama iyaro tamaka selleng. Setiap siruntuka, pasti musti iyatu cawa-cawa cabberu imitaka. Ini sunnah terbesar. Walaupun kita menganggap mungkin sesuatu yang ringan, tapi Nabi mengamalkan dalam kesehariannya. Magamo idi, Pak Bu. Iyana jolo he, maringan-ringan. Tapi agung, maloppo, ayasengnge agung, mega appalanna. Iya, kami yakko 10, yewa siruntu silessureng selletta ko laleng, ko appegaukengngi ko masigi. Yasengnge cawa cabberu, de namacawa dalam artian terbaha-baha, Pak. Nakkedo na cedde. Ero yasengnge cawa cabberu. Insya Allah mudah, Pak Bu. Nasaba yakko cawa cabberu, de to namessu dita. Abu cedde itongkang iro temutta. Ya, cawa cabberu ni. Tapi biasa masussa najama tauwe. Apalagi yako to napoji sisala. Ai, mabela ni. Iya, nasaba engka metto tau napoji ladde sisala, sibombe. Appaji sulapa'na sidra ni wala sisala. Apalagi ko silapa'na ni bali bolana. Ai. Iya. Melo tokki yaseng maccue ko Nabitta, mappoji ko Nabitta. Na sedangkan iya perkara biccu maringangnge na de na yolle tiwi. Apa susahnya kita senyum kalau ketemu? Ya. Anak kecil bisa kita senyumin. Yang dewasa bisa kita senyumin, apalagi kalau lebih tua, sebagai bentuk ihtiram kita kepada mereka. Nasaba makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Ahmad atau Musnad Ahmad, "Laisa min ummati man lam yajlis kabira, ya, wa lam yahtarim sagirana." Tennia ummaku yakko de'na ipakaraja tomatoae, isayang-sayangi biccu. Bentuk ihtiram kita kepada orang tua adalah senantiasa tersenyum. Ya, bicara yang baik, santun kepada orang yang lebih tua daripada kita. Dan bentuk ihtiram kita kepada anak-anak, dialus-alus kalau ketemu, diberi salamin, kalau perlu kita senyum-senyum, disapa dengan baik, didoakan. Ini ihtiram kita kepada anak-anak. Ya, sehari-hari ini pembahasan sunnah, masalah ihtiram, memuliakan orang yang lebih besar dan menyayangi orang yang lebih kecil daripada kita, umat selanging ya. Oleh karena itu, latih kedua bibir kita untuk selalu tersenyum. Ya, aja tosi, Pak Bu, na tuli macawa tuttu, cawa cabberu tuttu, namo de gaga to yewa siruntu, macawa tokki, nasangamma kita tau jangan. Maka to tu biasa overdosis. Overdosis, ya. Iya. Namo tiang listrik ni wa siruntu macawa cabberu to, wa overdosis ni. Ya, ya, sana sunnah. Jadi yang dimaksud di sini, tabassamuka fi wajhi akhika sadaqah, riwayat Imam Tirmizi. Setiap kita bertemu dengan saudara muslim kita, kita dianjurkan untuk tersenyum. Nasaba engka to lise'ni tu lise' naga silaturahim, dakwah, dan lain-lain. Umma selleng yang ki hadir. Ini sangat ringan di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, ya, terdapat juga sebuah hadis yang insya Allah hadisnya riwayat Bukhari Muslim di dalam kitab yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala yang terkenal, hampir semua pesantren ajarkan, yaitu hadis Arba'in. Di situ dijelaskan, "La yu'minu ahadukum." Maaf, ya, kita ambil hadis sebelahnya. Tidak sempurna, ya, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyaqul khairan aw liyasmut." Kemudian dilanjutkan lagi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim daifah. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah." Seddi haddese, tapi mega lise'na. Nomor seddi, siapa yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka katakan yang baik-baik. Ko to mabbicara iya makanja-makanjae, iya makessing-makessingnge. Yang baik-baik, iya makessingnge, isalai ku maja. Falyaqul khairan, iyaro makanjai pau, mabberekkadaki ko padatta rupa tau. Iya. Aw liyasmut, atau lebih baik diam. Nah, ini yang susah, Pak. Woi, liwe' susah. Terkadang iyaro idi, ya, sama tu iyaro lima pideceng, nato makkasolang-solang. Iyaro riasengnge pau makanja-kanjae, iyanaritu iyaro ko tu mabberekkada hal-hal yang positif. Ditimbang dulu, dipikirkan dulu, ada namanya dalam kaidah, ya, at-tafakkuru qablal kalam. To mappikkiri jolo, nappa to mabbicara. Na iyaro idi makkuki to mabbicara duro, maonri pi mate nipikkiriki, salah ga jero nangi. Padahal Nabi mengatakan, "Pikir dulu, nappa to mabbicara." Iya makanja-kanja, ipikkiri majaga madeceng mate, ko messu ko timmukku. Iya, apalagi ya ko tudang-tudang apa, Bu. Ya, mu ibu-ibu biasa tu makkoro. Ya ko genne'ni dua, telluni, eppa, limani ai. Ko toni panrungnge. Biasa tu de nasedding alena nappa nakka siddie judul bali bola. Iyaro judulna biasa bali bola. Iya, aga istilahna? Iya. Desa seribu bibir. Napoji magosip, magibah. Khairatta ini? Bukan, Pak, dena makanja iya tu magibah, nasaba madosa ki ko tu magibah. Makanya Nabi mengatakan, ko de mullei pangajari ammekkoko. Iyasengnge khairat ipangajari sibawa makanja madeceng, iyanaro riasengnge falyaqul khairat. Aja ni carita monri, aja ni gosip, Pak. Umpamana engka tau salah. Tasalai kasi. Iya, nasaba rupa tau salah. Ustaz si lagi mega tassala. Ustaz si lagi mega, ya, khilaf. Bagaimana dengan kita? Nabi juga pernah salah. Bahkan Nabi, Pak, Bu, aga naseng? Iya, "Innama ana basyarum mislukum." Riwayat Imam Muslim. "Saya ini manusia seperti kalian, ansa kama tansauna. Saya lupa sebagaimana kalian lupa." Ya, "Fa iza nasitu," yakko takkalupaka, "fazakkiruni," paringerrangika. Aja ni cerita monri. Tania na khairat yakko cerita monri, Pak, Bu. Tania ada-ada makanja, tania berekkada makessing. Falyaqul khairat aw liyasmut. Iya. Ipangajari, dialus-alus. Apalagi kalau sama pemerintah. Ya, didatangi di rumahnya, diajak diskusi, dialog, ambil tengahnya, diarahkan. Tapi kalau tak bisa, tidak mampu, jangan dihina di medsos. Iya. Apa keuntungan kita menghina pemerintah kita di medsos? Tapi, Pak, coba pikir secara logika. Apalagi ko mabbicara sunnah ki. Ero Nabitta, Pak, Bu, nasuroki, ya, kalau kita tidak suka dengan kebijakan pemerintah kita, mappamulai tingkat atas, tingkat rendah, tingkat bawah, tidak ada dianjurkan mesti kita harus melakukan kekerasan. Tidak ada. Yang dianjurkan adalah falyakhudz biyadi. Ambil tangannya, nasihati, ajak berbincang-bincang. Itu yang dianjurkan oleh agama kita. Falyaqul khairan aw liyasmut. Bukan mencela, bukan menghina, ya, bukan mendiskreditkan. Ini di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu berbicara yang baik-baik, Pak. Jangan digibahi, jangan digosip. Yekko engka pale selessuretta tassala, sala bali bolata, sala selessuretta, nasehati, jangan digibah, jangan digosip. Au liyasmut, yekko de taulle, bai masussa je iparingngerangi, Pak. Maccipi naidi, maloppopi sorana naidi, seddi berekkadata 50 alena. Bahkan natambai genna 100. Amma ko bawani. Maka itu jauh lebih baik bagi kita daripada kita menggibah, menceritakan keburukannya di belakangnya. Nasaba magi, idi rogiki lino ahera. Magi nato makkada lino ahera, idi maccarita alena lolongi appalatta. Iye, idi runtui dosana. Nasaba magi, Pak Bu, itu tu napoji maggosi magi, ba? Esso ri monrinna Puang Allah Taala, ko de nakenna nakkamajareng iya tu appalanna. Iya, dosana ni sitau nagosi, nagibai matu alena male. Nauzubillah, summa nauzubillah min dzalik. Makanya falyaqul khairan aw liyasmut. Yang baik-baik kita bicara. Itu. Bahkan, Pak Bu, iyakko loki parettukangi berekkada makanja, umpamana masalah bali bolata, masalah selessuretta, itu merasa prihatin, baik kasih. Jadi dalam kita minta salah, lalu pengajari, itu tadi baik. Apalagi makku apa selessureng. Iyaro pahang iya menurut kaidana rumusanna agama makku. Pertama, leppani tanggung jawabta. Najama de najama urusanna alena sibawa Puang Allah Taala. Tapi ko najamai, Masya Allah. Siaga pahalana? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis Muslim, "Man dalla ala khairi falahu mithlu ajri fa'il." Niga-niga tau jellokangi padanna rupa tau deceng atau seddi deceng, falahu ajr, maka baginya pahala mislu ajr. Ya, fa'il, seperti pahala yang dikerjakan oleh orang yang mengerjakannya. Tasuri massumpajang nasaba toli tabosi biasa. Ya, de nasumpajang, de nasumpajang. Mane nasumpajang sebab de tau padengeran. De tau bicik-bicik. Sampaikan. Ya, assumpajaki daripada tagosip, tacarita moni, de gaga palatta ini rogi. Tapi kelogi pedangi, tapedangi makkeda, "Wih, malebbi gare iya ko to massumpajang lima wettu. Paggoncinna suruga nasengnge panritata. Amala kaminang mariolo matu, iparessaki suri moni Puang Allah Taala, wih, silessureng, mari kita sholat sama-sama." Ko najamai, maka pahala sholatnya juga kita dapatkan pahalanya tanpa mengurangi pahala orang tersebut. Ini sunnah Nabi, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Iya. Jadi sekali lagi, Pak Bu, mappammula iya essoe, mappammula iya wettue, tinggalkan pembicaraan-pembicaraan yang negatif. De gaga, Pak Bu, tadampeng maraja, de gaga talolongeng sangadinna arogingeng bawang. Loki makkeda dakwah tennia tu, Pak, makkasolang-kasolang ni. Makkasolang ri seseta, makkasolang ri pallawangetta rupa tau. Iya. Jadi, iyanaro nangi rumusenna. Kede tolle pengajari, Pak Bu, aja taccarita monri. Ammekkoki salah satu perkara. Baik, kemudian yang kedua, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Ini sunnah qaul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niga-niga tau mateppe ki Puang Allah Taala, na esso ri monrinna Puang Allah Taala, maka falyukrim daifahu. Daif itu artinya pakalebbi tamutta. Tabe, Pak. Ini di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah memuliakan tamu. Magamui, Pak. Itu nacceng patah-patah engka tamutta, apalagi kalau kita lunas monro. Aja na jolo tabbicara tamu, terkadang lagi matuatta engka samanna je. Tapi tanya to ke kamputta. Matuatta lagi ya, ko engka biasa terkadang ero macam patappai. Kasih kue. Itu kan melo siti anu lesu. Biasa, Pak. Apalagi ko tamu, teman, teman lama. Baru-baru ki sisseng, napaloi bertamu. Makurang to napalanca. Mappikiri ladde kisi. Falyukrim daifa. Muliakan, muliakan tamu kita, Pak. Engka tu istilah peribahasa biasa yang kelinga, tamu adalah raja, betul. Iya. Bahkan iyaro sahabat-sahabat riolo, Pak Bu, ko meloi mala barakka, mengambil berkah, maka dia maksimalkan pelayanannya, khidmahnya kepada para tamu-tamunya. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam setiap hari pasti memiliki tamu. Napojini. Bahkan kalau perlu, Pak Bu, iyaro idi punna bolae, ke weddingngi isappai lalenna pekko carana je tauwe tuli engka bertamu ki bolata. Aja tosi na justru sebalikna, melo mopi mabbicara tauwe, samanna tuli taponi, tuli taita jaka. Amo matu ditu gaga melo najama, pun ke melo tajama, tapada sih macam tabe melo kalau melo jolo, Pak. Tabe melo ka jolo lo maddara, Pak. Tabe jolo ka makkantoro, lo kalau mappagguru. Ko ditu gaga ngejama. Apalagi ya ko ustaz engka pole bolata, alhamdulillah, aja sita pikirin, tapi sika pamelo sumbangan. Terus lo kapang melo ampo. Oh, dijaji tiwi barakka, de naisengngi masalah jihad. Ini baru pelayanan. Iya, bahkan para sahabat, Pak Bu, dia memasak masakan yang paling enak di zaman itu. Iya mettona. Iya. Nasu-nasu kaminang makanja napassadiangi, bahkan nabalukang alke demi tamu yang tercinta. Magamoi di Pak Bu. Sekali lagi, ini sunnah ringan. Umatapaki ke Puang Allah Ta'ala, nasuri mawira Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kita menyambut tamu kita? De toga tuli macam pamitappai. Iya. De toga tuli yarenni syara. Jadi, cedde ni itu sijanna, cedde-cedde kiri si poncinna. Nappa miro kapali mamani kasi engka, tu mabela topa. Iya. Yasengnge, Pak Bu, yasengnge tamu. Iyaro yasengnge tamu, orang yang datang berkunjung, silaturahmi dengan kita. Jadi, muliakan tamu kita. Ini singkat. Kemudian, yang ketiga, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan, "Falyukrim jar." Ini kan. Lampe-lampe ke pembahasan ke Pak Bu. Muliakan tetangga kita. Nasaba salah seddi hakna iyatu tetanggata ipakalebbi. Hatta dia non muslim, apalagi ko selleng memang mua. Tennia lagi selleng, Pak Bu, iyaro bali bolata wajibki pakalebbi, pakarajai. Apalagi ko selleng memang mua. Pabbere jama topa, makasi topa ampe kedona, Masya Allah. Wedding ammi ro matu gettengngi jaritta nottama suruga sibawa. Masa makkeda anre gurutta atau panritae, saudara terdekat bukan yang ada di Kalimantan, tetapi yang ada di samping rumah kita. Warenni contoh, Pak Bu. Bali bolata, engka otona. Silessuretta engka mato otona, tapi koi Pare-Pare. Tiba-tiba parelluki. Silalona, meloki lao rumah sakit, namalo. Paling terdekat. Kira-kira tappa tatelpon ro Pare-Pare. "Eh, silessureng, pinraka otomu makkukue seddi menne." De, Pak Bu. Namojing itu itu nulle tiwi silalona. Apalagi de, pasti bali bolata jolo. Ikebbi-kebbi. Loki jolo mello, tabe maperlu ka silessureng, meka minta otota. Makanya jangan heran, makanya yang gurutta atau panritae, saudara terdekat itu adalah tetangga. Bukan saudara kami yang ada di Kalimantan. Maka muliakan tetangga kita. Iya. Tapi ya bukan memuliakan dalam rangka dunia. Tulungi, itu ro. Pangkatobo tau, iko napakalebbi bali bolana ya kongka. Ya, nacani. Ada udah di bali batu. Tapi iko mapeddi-peddi cedde kasi bali bolana, kasi ya, sia ide ne lo jallingi. Jadi, jangan pernah memilih, memilah masalah tamu. Biasanya tamu, Pak, ini salah satu definisi ulama kita, Imam Malik rahimahullah dalam kitab Al-Muwatta, definisi tamu, maaf, tetangga adalah 40, ya, sebelah kanan, samping, depan, belakang. Di mega tu bali bolata. 40 lella lo kanan atau 40 lella lo kiri, abio. 40 lella yolo munri. Tapi ada juga yang mengatakan, yasengnge bali bola, niga yewa massumpajang subuh ko masigi. Iyatu bali bola, namo bela. Iya. Itu adalah jar kita, adalah tetangga kita. Oleh karena itu harus kita muliakan. Bahkan para sahabat dulu, Pak Bu, yang mannasu-nasui, nataro mega iyaro waina. Namo waina matu nak bagian to. Seddi adab naseng anre gurutta to panritae. Iya. Ko mannasuki na mauni waunna, aja lalo na de namuaring. Boleh mau, Pak Bu? Bu? Boleh mau, Bu? Boleh. Masuk sama aku ke palewa rempa. Yang komentar rempa wae. Seddi kilometer persegi ni mau mana tahu ya? Iya. Itu ada para sahabat dahulu. Dan memang anjuran Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun kuae saja, namo wae namiarengi. Mabbarakka to iya tu. Itu si ku iya reki, itu si tanoko-noko maka itu naha tau mabbere de tonga haga lisenna. Akkada bani orang ngati, mulai kapan orang karinga cara mana Pak Ustaz masubu? Engka je tirek kahe wai manu, tapi de gaga lisenna. Atau akkada bawani, mulai kapan? Iya. De gaga lampunna. Iya, sehingga de nacui lisenna. Iya, karena Nabi secara tekstual dijelaskan Nabi, walaupun hanya kuahnya saja yang kita bagikan. Dan ini sunnah ringan, Pak Bu. Tapi terkadang sulit, susah untuk kita kerjakan. Apalagi yang berat-berat. Masalah yang hadir. Itu sekilas masalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan qaul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, yakko yulle jama yewe, dia sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, to siare-are nang orang piaki. Insya Allah Ta'ala, sibawaki matu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Jannatul Firdaus. Allahumma amin. Dalam salah satu riwayat dikatakan, "Man ahya bi sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Niga-niga tuli patuoi iyaro sunnaku. Ya, di antara sunnah Nabi yang kita hidupkan, selalu tersenyum di hadapan saudara kalau ketemu, beri salam, saling menyapa, menasehati, jangan digosip, jangan digibahi, Pak. Masya Allah. Ya, mana sunnah-sunnah ringan Nabi, tetapi maloppo, Pak. Ya, kita muliakan tamu kita, Pak. Kita muliakan tetangga kita. Sunnah Nabi. Niga-niga mulle jama ri lalenna atutongenna. Iya, maka dia menghidupkan sunnah Nabi. Kata Nabi tadi, siapa yang mengahya bi sunnati, faqad ahabbani, niga-niga tau patuoi sunnahku berarti napojika. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah, na niga-niga tau pojika, sibawaka matu ko surugana Puang Allahu Ta'ala. Tabe Pak Bu, mamuare ero sininna ero idi engkae hadere koe, dan saudara-saudara kita yang belum sempat hadir atau berhalangan ada uzur, dan yang keluar tadi mungkin ada uzur, kita digolongkan oleh Allah napattamaki wawanna, wawanna ahli surugae, lise surugae. Allahumma amin. Nato sibawa matu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tabe Pak Bu, ko engka pammaulu, ye, napuji mopa sisala-sala, ai, dena mabbarakka maulitta. Iya, ko engka tau pammaulu naseng alena, tetapi napuji mopa pakatuna padanna rupa tau, ai, madodo maulitta. Iya. Ko engka rupa tau naseng pammauli alena, tapi napuji mopa sisala-sala, sibombe-bombe, ai, madodo mopa. Tapi kita belum cinta Nabi sepenuhnya. Depi poji. Nasaba magai, itu sebenarnya Maulid Nabi syiar. Kemudian yang kedua sarana dakwah, wasilah dakwah. Dia bukan sunnah juga, bukan juga yang wajib, tapi wasilah dakwah. Tetapi bisa diambil faedah di dalamnya selama kita melaksanakan secara tertib, ya, sesuai dengan anjuran Nabi kita, sesuai dengan anjuran para ulama kita yang ditulis oleh Al-Imam Abu Hasyim Al-Asy'ari dalam kitab At-Tanbih. Iya, nasaba magi melaksanakan maulid, peringatan maulid itu juga punya etika yang benar. Jangan seperti orang kebanyakan, Pak. Pak, mega to tu tau mammulu de messu pole kaidah-kaidah agama. Tidak ada yang diperoleh kecuali ya, pemborosan, bahkan ada maksiat di dalamnya. Nauzubillah, tsumma nauzubillah min dzalik. Gimana naro kapang dena mabbarakka maulitta nasaba mage. De gaga yulle jama namo silica mua aga napo ustasi. Iya, tapi Pak. Ini sering saya sampaikan di depan jamaah sebelum masuk bulan Rabiul Awal. Sebab mage. Cobalah kita pelajari dulu etika di dalam bermaulid. Biasa kapang, Bu, bawakan maulid. Nappa je kapang siperapa ceramah yang malote tellu ni. Weh, hindari dulu itu, Pak. Bu, ya. Jangan dibiasakan seperti itu. Iya. Kemudian yang kedua, pada saat pelaksanaan di negara masigi, sekalina matu tama sumpajang asra, iya, makkedani anu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, iqamah ni, bilal. Pas pergi, tengah mana kita itu na diri dia nanya, si kena si satu. Mapoji ki Nabitta. Dipoji Nabitta, Pak, ya ko ila diri tau daripada sumpajang berjamaah. Ini yang sering. Jadi sedikit kritikan ini untuk para jamaah, tapi ya, rubah itu. Ya. Jadi terlepas dari perbedaan pendapat, ini saya berada pada pertengahan, Pak. Ya. Ada memang orang melaksanakan maulid itu terlalu tajawaz. Ya, berlebihan. Megangi masalah engka hadere, ya, pongotina tauwe. Ini kadang, alhamdulillah saya pernah bawakan maulid di Parepare bersama Pak Wali Kota. Ya, ini teknik yang paling bagus. Hanya saya sedikit sampaikan kepada pemikiran kita sebelumnya. Ibagi memang ni seddi. Jadi kalau duduk ni jamaah Pak Bu, dibagi semua. Kemudian ero buraq ini gaga tampo anu ni saliweng. Supaya kita lalengan alotting. Pak terkadang Pak Bu ero di pacaran menurut kapang kapoji Pak Kota biasa maka dia upoji mi kuma malotting jamaah apa ya dia upoji Pak Pak. Dia pada dalam bicara mai. Kemudian yang kedua, dia atau melo dua secara khusyuk. Pangka tu doa. Ipalu. Ini. Jadi kita cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan kaidah yang ada tajawaz atau ya berlebihan di dalamnya. Baik, mari kita berdoa kepada Allah Jalla Jalal. Mudah-mudahan kita seluruhnya termasuk golongan orang-orang yang dicintai Allah. Allahumma amin. Dicintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mamuare sininna yang ke hadir dan saudara kita yang tidak sempat hadir pada subuh hari ini, apa barakka kita, apa lampir umurta, insya Allah dilapangkan rezeki kita, kemudian diterima seluruh pahala kita, utamanya sampai subuh ta, nennia pengajian ta di sini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rahman ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa sujudana wa ruku'ana wa jami' ibadatina waj'alna minal abidin. Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Allahumma rabbana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.